Şimdi geliş yolundayız. Az önce geldim. Gezmeye, dolaşmaya. Hem de spor yapmaya. Kar yavaş yavaş sulanmış, erinmiş. İze geldim ben de. Artık. Yerler deri olmuş. Ağaçlıkları kırılmış. Maalesef ormanımız yürüyecek durumda değil, sadece yollar yürüme durumda ama araba gidip çıkmıyor. Dağlarımız engebeli olduğu için sahile doğru paralel, aşağıya indiğiniz zaman çıkamıyorsunuz. Bakın, olduğu gibi bayır. O kadar engebeli ki, rampa ki yani. Kuşu attığınız zaman kuşu bile bulamıyorsunuz. Sıkılık, çalılık, dikenlik bir ormanımız var. Hep uçurum. Dik, engebeli. Evet, kar örtüsü şu an başlıyor. Evet, çuluğu attığım yer burasıydı. Yukarı çıkması ayrı mesele, inmesi ayrı mesele. Geçen üstüm başım mahvoldu. İşte burasıydı. Çok engebeli bir yer. Kuş vurduğunuz zaman bulamıyorsunuz. Ormana giremiyorsunuz. Etrafta şey var, tahtalı var bol bol. Geçen güzel bir popülasyon gördüm. Yani 60-70 tane yakın vardı yani. Ama işte uzak. Hayvan ürküyor. Çok da güzel görüyor düşmanını. Tabii ki onlar da kendi yaşantısını sürdürmeye çalışıyor. Bakın işte. Ormanımız bu şekilde. Engebeli. İnsanların gezemeyeceği, mantar toplayamayacağı bir alan yani. Dik.
Kestane ağaçlarımız da maalesef bu sene kestane vermedi. Kastamonu genelinde sahil kesiminde kanser var. Hastalık var. Yani kaç yıldan bu şekilde. İşte devasa kestaneler yıkılıyor, devriliyor. Aslında bir temizlenme yapılması gerekiyor yani ormanda. Bakın kestane ağacına bakın. Ne halde? Bakın. Devasa kestane ağacı bakın kurumuş. Ölmüş yani. Ölmüş. Hep bu şekilde. Bu da gitmiş. Kurumuş. Hatta üzerinde kapan var. Evet, burada kar gitmiş. Burada kar örtüsü yok.